¿Qué hay, mi gente? Bienvenidos a Gamertech. No sabía si grabar este video porque estaba súper pelú, no había tenido break para recortarme, pero dije, déjame ponerme la gorra, me resuelve, me está gustando este lookcito, así que déjame saber qué te parecen. Hoy vamos a estar hablando del Keychron K6. Este es un Bluetooth Wireless Mechanical Keyboard. Desde que lo vi quedé enamorado, de verdad que me encanta un montón, así que vamos para encima. No fue fácil tomar la decisión de comprar este keyboard porque hay un montón de mechanical keyboards en el mercado. Hay desde los que son con cable, con Bluetooth, con los dos. Pero decidí por este porque es 65%, es bastante compacto y tiene Bluetooth y tiene cable. Funciona de ambas maneras. Cuando está por Bluetooth puedes conectarlo a Windows, puedes conectarlo a Mac, Linux, compatible con dispositivos móviles como Android y iOS. Eso fue un big win para mí porque tengo los 3 sistemas operativos, así que pues me convenció en esa parte. Yo ahora mismo como lo estoy usando es que tengo mi computadora Windows y también tengo la Linux del trabajo, y para cambiar de diferentes sistemas operativos es súper fácil, le das una tecla y ella va a cambiar automáticamente. Puedes conectar hasta 3 dispositivos al mismo momento y con unas teclas vas cambiando con cuál te quieres conectar. Hay veces que se cambia automático súper rápido, hay veces que se tarda un poquito, pero al final del día pues hace el switch bastante bien. Esta compañía empezaron con Kickstarter. Este modelo, que es el Keychron K6, que es el de 65%, tienen 3 opciones. Tienen el que es con la lucecita blanca, tienen el otro que es este que yo tengo, que es con RGB, que puedes cambiarle los colores, y el otro que es con el frame completo. Este frame, en vez de ser plástico como este, es en aluminio, más también tiene la luz. Yo me decidí por el del medio, que es el de plástico con RGB. Me funciona súper bien, me está gustando un montón. Realmente lo de las luces es algo cosmético. Si no quieres ponerle que tenga luces de diferentes colores, puedes comprar el del white backlight y funciona igual, más algo cosmético. Pero me gusta un montón cómo se ve, tiene un montón de opciones de luces diferentes. Yo siempre le dejo el que está completo con las luces cambiando, porque si estoy escribiendo de noche, pues quisiera poder ver las teclas que estoy oprimiendo. Este que yo compré es un red switch, es hot swappable. No voy a entrar mucho en detalle en esta parte porque se van a aburrir, pero solamente por encimita. Esto de los switches, lo importante es la parte táctil, el feedback cuando estás oprimiendo la tecla para ver cómo se siente. La otra parte es qué tan clicky es, si suena como que bien alto o si es bien bajito o si simplemente no se escucha. Y lo otro es la fuerza que tienes que tener cuando estás apretando la tecla. Que son varias cositas de los switches. La ventaja de comprar un hot swappable es que yo puedo cambiarle el switch en cualquier momento. El que yo compré, que es el red, fue porque realmente es el único que había disponible. Yo les recomendaría el brown, que es un perfecto in-between en los switches. El red lo recomienda mucho para gaming. Lo que pasa es que es bien sensitivo. Tú puedes estar escribiendo en Word, por ejemplo, y sin querer le das a otra tecla porque es súper sensitivo. Pero a pesar de eso, pues me gusta un montón. En un futuro quiero comprar los brown switches para probarlo porque nunca los he probado. Y este feeling de estar escribiendo está brutal. Voy a poner un videito aquí para que escuchen en detenimiento cómo es cuando uno está escribiendo en las teclas. Pero no es muy ruidoso, realmente. Tiene su sonido, pero está súper cool. Como pueden ver aquí, el keyboard, yo le puse, ves que tiene unas teclas ahí chinitas, naranjadas. Él ya te incluye varias teclas para que tú puedas jugar y cambiárselas. Te trae el tool para poder cambiarle las teclas. Es súper fácil para cambiarlas, no tienes que hacerle mucha fuerza. Hay que tratarlo con mucho cuidado porque eso se puede dañar bien fácil, pero es súper fácil de cambiar también. Eventualmente me gustaría cambiar las teclas porque uno de los cons es que se ensucian bien rápido. Si estás comiendo papitas fritas
límpiate las manos con agua y jabón porque si no vas a engrasarlo completo. Es súper fácil de ensuciarse, pero se puede limpiar fácilmente. Pero es algo que en un futuro puedes cambiarle las teclas y se acabó. Ese es el único cons que yo he visto. Mucha gente critica el ancho de este keyboard. Dicen que es demasiado ancho para ellos, que les molesta en los wrists. Y lo que recomiendan es comprar un palm wrist, que me gustaría comprarlo en un futuro, por ahora no me hace falta. Es un poquito ancho, pero lo siento bastante cómodo cuando estoy escribiendo. Yo no he tenido problema con eso de que es demasiado ancho. Si lo comparas con otros keyboards, pues sí vas a ver una gran diferencia, porque hay unos keyboards que son súper finitos, pero no es un downside para mí. Él tiene en la parte de atrás unas patitas que puedes pues, subirlas, bajarlas. Tiene dos niveles diferentes. Yo siempre lo dejo en el nivel más alto y es súper cómodo. De verdad que no me quejo para nada. El keyboard de verdad que me enamoró. Es mi primer wireless mechanical keyboard. Mi primer mechanical keyboard en sí realmente. La última vez que usé un mechanical keyboard tenía como maybe 11 o 10 años, que eran las computadoras viejas. Pero me encanta el feeling. Una vez baja mechanical para cambiar va a estar complicado. Así que nada, espero que les haya gustado este video. Si estás buscando un wireless mechanical keyboard, este de Keychron te va a encantar. Si estás buscando otras opciones, hay muchos keyboards que son de cable. Este funciona con cable también, pero hay otros que son un poquito más económicos. Así que nada, cualquier cosita, pregunta, duda, me dejan saber en los comentarios. Dale like a este video y si no te has suscrito, suscríbete para que puedas ver mis próximos videos. Así que nada, gracias, nos vemos en la próxima.